banywanyi ba Kazoza FM ijwi ryo kugwiza umwimbu bagenzi bakunzi b'ikiganiro Deutsche Kurs ndabaramukije nongera ndabaha ikaze mu kiganiro cuno munsi twabateguriye nguko mubimenyereye ikiganiro Deutsche Kurs ni ikiganiro mutegurirwa na Centre Multiculturel Allemand igisata ni centre iri mu gisata cyo muri kaminuza y'u Burundi jewe Paul Ndayihereje akabarije ndakibashikiriza none murashobora kubaza muti uyu munsi mbega tugiye gusasira kuki tugiye kwicara kuki tugiye gusubira gatonya ku kiganiro twari twatanguye mu minsi heze mugabo tutashoboye kumvuza umwanya gusozera nizere rero kuno munsi tuza kugisozera ico naco n'ikindi ni kiganiro gifatiye kuri lokale prepositionen lokale prepositionen preposition muravyibuka mwese ni amajambo magufi abaho mugabo afise une importante place et un rôle à jouer dans le fonctionnement général ikidagi n'amajambo aza mu vy'ukuri atomora ubucuti canke des rapports ziriho entre ikintu ibintu n'icivugo canke icifuzo canke une idée iri dans un verbe donné n'amajambo nkuko mpejeje kubivuga afise ikibanza dans le fonctionnement ngomvye kuvuga ikinga ngomvye kuvuga yuko ayo majambo arafise ububasha novuga bw'ukwinfluencer leur environnement immédiat au niveau des formes ça s'entend ayo majambo ari inyuma aja inyuma tuvuze ikintu ca agencement d'éléments d'une phrase mu kidagi aza inyuma yi un verbe conjugué ikaza rero itomora mu vy'ukuri iciyumviro kuri muri iryo rivuga iyo mu vy'ukuri intumbero ija mbega intumbero ni ukwerekana iyo umuntu agana iyo umuntu ava iyo umuntu ari ingene umuntu yashitse aho yoba ari rero nico nagituma baciye bazicamwo imirwi muri izo preposition hakaba izerekana umwanya ryari iki kintu ucabaye ryari iki kintu kizoba ryari iki kintu ukiriko kiraba mbega uyu muntu yoba agenda gana hehe uyu muntu mbona ajavahe uyu muntu ndiko ndarondera arihe ngibi ibiranga mu vy'ukuri ayo majambo uyu munsi tubandanya twisunga ku majambo umurwi w'amajambo utwereka ikibanza umuntu aganamwo mu nyuma turaza kubona ikiranga ikibanza umuntu arimwo
mu nyuma turabe ikibanza umuntu ajavamwo. Mwavyumvise, locale ni ikibanza, un endroit, un lieu. Ico kibanza rero gishobora kuba ari ikibanza umuntu aganamwo. Ico kibanza gishobora kuba ari ikibanza umuntu arimwo. Ico kibanza gishobora kandi kuba ari ikibanza iyo umuntu ajava. Muramaze kumbure kubibona, le choix y'ayo majambo bita preposition ahanini afise ikiyaranga uhereye imbere ya mbere hoho ku kibazo umuntu yishura. Naha navuze ndi locale preposition, uyu ni wa mugwi w'aya majambo tugiye kubonamwo amwamwe kuko dushobora kuyabona yose. Agana iki? Agana ikibanza locale. Uyu munsi turaza gusozera ikiganiro twatanguye aho twari ko turaba mbega iyo umuntu agana ikibanza akoresha irihe jambo, akoresha iyihe preposition. Ego nivyo ni kibanza umuntu agenda agana. Mugabo hari amajambo atandukanye umuntu akoresha bivanye kuko na la situation exacte, bivanye na le contexte réel. Ehe namwe vuhin nico kibazo nyamukuru, nico kibazo kiza kudetermina le choix yimwe mu ma locale preposition atandukanye. Locale preposition ziri ubwoko butandukanye, naho zose ziza zerekana zipresiza l'endroit bikavana rero nico kibanza ingene cifase. Vuhin uhuye n'umwana mu nzira, uramubaza uti ugiye. Vuhin, uganahe? Urondera iki? Urondera harya hantu agiye agana. Le lieu de destination, l'endroit de destination. Aha rero inyishu birumvikana yuko uyo mwana uyo muntu ariko agana. Inyishu ni ich gehe, afise agakinga, afise umuduga. Ich fahre. Ich gehe, ich fahre. Niko iryungane rizagufatirako mu kubaka uheraho. Wohin gehst du? Ikibazo wohin gehst du? Afise icuma kimwunguruza. Wohin fährst du? Reka tuvuge yuko umuntu agana uyundi muntu. L'endroit, le local, le lieu de destination ni un lieu, novuga symbole y'umuntu ugiye kuraba. Ugana un lieu. Mu vy'ukuri oui, c'est le lieu symbolique, mais en réalité ugenda ugana umuntu, ugiye kuramutsa umuntu. Aha ukoresha su.
umuntu akeneye kumenya iyo ugana we ugana ahantu aho uziga kuhasanga umuntu ugiye kuramutsa biroroshe ich gehe canke ich fahre zu ugacuvuga izina rya wa muntu ich gehe zu Anton ich gehe zu Anton ngiye kuraba Antoni ich gehe zu Anna yaba umushinga ntaho umugabo canke umufaso n'umukobwa nta na kimwe gihinduka sur la forme ya di préposition qui indique la destination, le lieu où uroye umuntu aroye ngiye ku muntu ich gehe zu Anton canke zu Anna tuvuge uyu Anton uyu Anna yoba afise ikimuranga n'umuganga tuvuge ntugiye kuraba Anton Anna gusa me ugiye kumuraba kubera arafise ico agufasha uramukeneye kuko n'umuganga aha rero bica bibukundi ich gehe uyu Anton ucumwita ica asanzwe akora mu buzima ushira imbere iki sa profession Anton twavuze ngo n'umuganga ucuvuga ngo iki Zum iyi zum ivuye hehe c'est la forme raccourcie ya zu plus dem qui est la forme ya datif en de 4 casus mu kidagi twamaze kubona mu zitatu ich gehe zu Anton canke zu Anna reka rero utugiye ego tugana ahantu dusanga apana umuntu umugenzi tugiye kuramutsa me n'umuntu dukeneye kubera icyo atumariye uyu n'umuganga zum Arzt Anna tugiye tumugana kubera iwe muganga wacu umuganga mu kidagi w'umudamu ni Zur Ärztin iyi Zur ivuye muri zu plus der ariyo la forme ya datif ya die Zur Ärztin ugiye ahantu local destination en local me ugiye urondera umuntu kugiti ciwe ni zu hanyuma izina ry'uwo muntu ugiye kuramutsa yaba umufasoni yaba umushinga ntahe nta na kimwe ukora ko ni kwa kundi nyene la icyo bita Grundform c'est la forme d'origine zu mugabo hoho ihinduka ikaba zum nigihe finalement utagiye kuraba Anton parce que ari umugenzi ugiye kumuraba kuko uyu Anton n'umuganga Anton n'umugabo donc ni zu ku muganga dem Arzt zum Arzt zum niko bandika niko bavuga mugabo menya ko ivuye kuri zu plus la forme ya datif de définita article der iyari umufasoni naho la forme turayizi grammaticale ni di ikivamwo der zu plus der la forme datif ya di ni Zur tuvuge ugiye kuraba Anton nguko ari umugenzi urumva umugenzi n'umuntu Anton cette fois ugiye kumuraba nk'umugenzi canke
ugiye kumuraba nk'inshuti. Aha uvuga ngo iki ni zu meinem tuvuge data wacu, zu meinem Onkel. Ich gehe zu Anton. Anton Dufaniki ni mon oncle. Mon oncle, c'est mein oncle, der oncle, donc ni masculine. Ni cyo kimwe na definita article. Der, mein, meinem. Mwabonye M qui est la caractéristique au niveau ya endung ya dative. Ari mama wacu canke senge ni zu meiner Tante. Zu meiner Tante. Mwabonye encore une fois R qui est ce qui caractérise la forme datif yi, cette fois-ci, possessif article. Zu, yavuye muri zu der, c'est la forme qui caractérise datif ya definite article. Ngiyi i préposition locale yerekana iyo umuntu agana l'endroit de destination, mais à l'autre bout de ces folies kujayo ari umuntu. Uyo muntu rero ushobora kubivuga de manière bitandukanye bivanye n'uyo muntu icyo umurondera no kumuramutsa. Ni zu Anton, zu Anna. Ugiye parce que umuziga ko en service technique ijanye n'ivyo akoramo, beruf. Ni ucuvuga comment on appelle son beruf mu kidage. Arzt, zum Arzt, ou alors ico mufana ni zu meinem Onkel, zu meiner Tante igihe ari féminine. Première possibilité d'emploi d'une locale préposition iyo nayo si yindi ni zu igihe ugomba kuvuga en lieu de destination et à autre bout uhasanga umuntu. Urashobora gukoresha la même préposition, la même locale proposition igihe ugana pas nécessairement une personne, mais igihe ugana ein Gebäude. Gebäude ni une bâtisse, un bâtiment. Gebäude. Urumva, contrairement au premier scénario où vous vous dirigez, vous utera intambwe uja ku muntu, utera intambwe ugana un bâtiment. Un bâtiment. Mu by'ukuri nigihe iyo bâtiment igufasha gutora inzira. Fata karorero uhanye rendez-vous n'umuntu mugiye kuri university, hafi ya university. Fata kandi karorero aho muhanye rendez-vous na ahantu hari isinema. Aha naho nyine uhuye n'umuntu ukamutse mbega muntu we uganahe, uroyehe vuhina. Muko kwishura nika wa wundi ngiye kwa naka, ngiye kwa data wacu, ngiye kwa marume, ngiye kwa muganga canke ngiye kwa muganga w'umufasoni, umuganga kazi. Nungaha hamwe ugana un bâtiment, une bâtisse, ukoresha la même préposition zu. Voilà un autre contexte. Ntugana umuntu,
haba umuntu nk'umuntu canke haba nk'umuntu afise ico akuranda ko mu service ngaha ni batima. Reka dufata akarorero ka ibanki, kadufata akarorero k'ibanki. Ugiye, wohin gehst du? Ich fahre Bank zu, bien sûr, zur Bank. Zur Bank. Mwabonye zur Bank ni nko ngaha haruguru zur Ärztin, naho finalement la destination hamwe ni le bâtiment qui vient en avant, ahandi ni la personne, en l'occurrence muganga, umuntu. Zur Bank, murabibuka ingene bigenda. Zur Bank ni zu plus der. Kubera iki der? Der c'est une forme ya datif ivuye muri di. Kubera la présence y'iyi preposition su irahindura. Ni hamwe navuga ngitangura nti aya majambo arafise ikintu ca influence sur les formes des mots qui se trouvent dans leur sillage, dans leur environnement. Birahindura. Su ikurikirwa na datif, der ikiba dem, di iba di, das ikaba dem. Zur Bank. Ugiye kuraba sinema. Isinema ni kino. Kino ni das Kino. Das Kino. Wohin gehst du? Moi je vise le bâtiment. Zum Kino. Nous kuvuga ni zu, qui est la préposition qui indique la direction que tu prends et le lieu de destination, à savoir le théâtre, le cinéma. Zu dem. Zur Bank, c'est juste le bâtiment en tant que lieu ikiza kugufasha gutora ni iyi bank. Ikiza kugufasha ni ijya sinema. Mugabo tuvyumvikane ko ngaha mvuze ngo ikigiye zur Bank, duca tubibona mu ntambwe ikurikira aho tuza gukoresha inautre locale preposition. Locale nayone mugabo yitwa ukundi, reka mbe ndayivuga, yitwa in. In na zu nivyo dazindi preposition. Les deux zerekana un lieu de destination. Mugabo ce qui se passe niyo en fait qui distingue véritablement la situation et qui précise réellement la situation. Zur Bank we ugenda wisunga ijya nyubakwa ya banki. Zum Kino ugenda wisunga ijya batima barabiramwe amasine. Mugabo ntuyihozamwo ukuguru. Reka rero turabe ingene bigenda winjiramo. Ucokoresha iyindi aha uguma hano, Gebäude toujours ukoresha in. Iruhande rero ya preposition zu hariho aussi in. In ni gihe ubugana un bâtiment, Gebäude, mugabo ushitseho ukinjira indani. In urinjira indani. Nukuvuga iki? L'endroit, le local des hortes de destination est un lieu qu'on ouvre et qu'on ferme. Ngaha rero bica bigenda ukundi. Naho les deux, su et in, sont des locales prépositions. Le mot de
d'emploi est différent. Et c'est ça qui fait toute la différence. Iyo ugenda ugana un Gebäude, une bâtisse, un bâtiment. Le bâtiment ukayinjiramwo bakubajije baturuye hehe, ngiye kuri banki, ngiye kuri poste, ngiye ku cinema, no kuvuga yuko koko ugiye kurondera icyo ukora muri iyo banki, icyo ukora kuraba filime muri iyo bâtiment. Donc vous franchissez déjà le pas et vous entrez à l'intérieur. Le fonctionnement aussi change en termes de casus. Reka umwanya usa n'utuzimvye kandi reka duhana isango kundwiza aho nukuri ndabemereye ko tuzoca dusozera iki kiganiro aho tuzofatira ahanyene kuri iyi locale preposition in ikabitwereka iyo umuntu agana mugabo umuntu ntagana ku muntu, umuntu agana inzu kandi akayinjiramo. Mwakoze rero kuba mwafasha akakanya kukubana natwe muri kiganiro. Reka ndabasezere ndababwira nti naho ubutaha, Imana ibazigame. Kazoza FM, be your own boss.